Muy buenos días, mi gente. Aquí estoy haciendo este video para que, pues, si le pasa eso, puedes solucionarlo. Yo busqué este motor en eBay, el cual, pues, me aseguré que sea el mismo, ¿verdad? Hay que chequear bien los números porque, pues, si es diferente no le va a trabajar. Aquí saqué la guantera, el cual solo tiene que oprimir cuando vaya a sacarlo. Aquí tiene que oprimir estos dos lados al mismo tiempo, así, este y este, oprimir hacia adentro. De ahí, cuando quede colgando, esto va a atorar aquí, ¿eh? Esto entra ahí, solamente lo jala y listo. Bueno, es un paso. Disculpe, no tengo camarógrafo. De ahí, oiga cómo trabaja el ventilador que está puesto. Este es el que avienta el calor o el frío. Aquí está el switch. Asegúrese que sea parecido cuando vaya a comprarlo, ¿verdad? Para que, pues, no esté comprando de balde. Oiga cómo hace el ventilador viejo cuando le pone ya sea al 1, se oye más fuerte cuando empieza, ¿verdad? Mire. ¿Sí oyó, verdad? Bueno, ese ruido se oye feo cuando uno usa el... Aquí lo oprimimos, bien fácil. Lo que es trabajar con una mano es muy difícil, ¿verdad? Y lo que puede hacer antes de cambiarlo, asegurarse que trabaje. Pues vamos a conectarlo. Permítame un segundito, voy a conectarlo, ¿de acuerdo? Cuesta un poquito, aunque son las dos manos. Ahí está, ya lo conecté. Cuando arranque yo el auto y prenda yo el ventilador, voy a agarrarlo de aquí. Que no toque, porque esto va a girar. Esto va a girar, ¿verdad? Bueno, voy a arrancar el auto. Antes de levantarlo, asegúrese que esté en cero, ¿verdad? Lo voy a tomar de aquí, ¿verdad? De ahí lo voy a tomar aquí así. De ahí le arrancamos. Buenos días, ya voy. Entonces lo apagamos. Quiere decir que está trabajando. Bueno, regresamos.